Klínika Bairru Pité halo screening ba komunidade sira ne'ebé maka afeta ba malnutrisaun iha suku Bairru Pité, ba inan isin-rua, inan fó susu no labarik sira ho idade 0 to'o tinan 7. Iha programa feeding programa ne'ebé la'o fulan hira liubá, iha klase prezidente, ita koko para atu la'o nafatin, iha fulan hira liubá ita koko hela. Oinsá para feeding programa ba labarik sira malnutrisaun. No ba inan isin-rua sira, i inan fó susu sira, ita hetan hahán ne'ebé super cereal, super cereal no ba tau ne'ebé suporta no UNFPA, iha husi Palásiu do Prezidente, i unidade nutrisaun Palásiu do Prezidente. Entaun ita iha inan isin-rua ho inan fó susu sira ne'ebé ita detekta katak sira malnutrisaun, ita distribui kedas super cereal para atu bele te'in, ba sira para bele konsumu. I semua iha horisehik ita simu 52 husi super cereal ne'e, ita sei distribui ba inan isin-rua, inan fó susu sira ne'ebé ita detekta katak sira problema.